Hallelujah, Jesus. Karabashando rokosanda. Hallelujah. Thank you, oh Father, once again. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kapinga Koht, kapinga Koht. Kalahngankihong Kauno marain kapwur rahnwet, pwehki e ketin pil mweidohng ahi mour en kak pil doulahte share. Amen. Dahme e ketin poadokedi oh pil ni ahnsowohte, pil men kasamwo koaruhsian rahn koaros me pil pahn iang ketida, pwe kitail en pil doula pwurehng rongpene kesempwalpen dah kitail wie rongorong kohdo. Eri rahnwet kitail pahn sair me pidada manamanpen atail lokaia. De manamanpen dahme atail lokaia kak wiahda, me pid atail koasoi. Pwehki mwomwen Kauno Koht ah ketin kupwurehda ieu uhrin nan wehin Koht, de ieu foundation poahsoan en nan wehin Koht me kitail kaskasukuhlki kohdo. Soahng riau me kitail sukuhlkier. Kaidehn kitail kak learn more, but at the same time kitail kak pil rongasang rehn atail pahpa nohno kan spiritually. Okay? Spiritually wehwehki ni palingehn, pahpa en palingehn, nohno en palingehn kan. Okay, more about these seven foundations. Okay, me kitail wie rongorong kohdo, keieu me pidada limpoak. Okay, kitail sairte at the service. Okay, ahpw en kihong kitail pwe kitail en ese me uhdahn kitail anahne soahng pwukat koaros ni ansou me kitail momour nan wehi et. Amen. So I pahn kapakap, kitail pohnese Ngehn Sarawi pwe ih me sounpadahk keieu, ih me eriki de ese kupwuren Sahmo. Ih kahrepen ah ketido ketilong loalatail de ketiket rehtail pwehn padahkihong kitail, okay, soahng kan me kitail sohte kak dehdehki. Okay, kitail kak dehdehki ahpw kehl en aramas, marain en aramas, okay, kitail sohte kak dehdehkihla likin Ngehn Sarawi. Okay, ahpw I men kin ahneki kamehlele. Okay, I men kin ahneki limpoak ong Koht. I men kin ahneki kamehlele Koht. Amen. Kitail anahne kesihnen nan soahng isuh me poahsoanehda wehin Koht. Kitail sohte kak katohrepeseng soahng pwukat. Soahng pwukat koaros uhdahn re connect, re wia ehu. Amen. So, you want ma kitail men keirda nan ehu, uhdahn kitail pahn include de kapatahiong koaruhsie. Okay, pwehki ansou me kitail pahn dehdehkihla wehin Koht, kitail pahn uhdahn kehlail, kitail pahn tengeteng, kitail pahn loalopwoat, soahng koaros me ke kasik. Okay, ni ansou me Krais pahn ketido, okay, uhdahn ke kamehlele oh perenki. Okay, ke iang kasikasik. Pwe kitail, ansou me kitail kin rong kesehiepen me Krais pahn ketido, mie masak kin mi rehtail. Meaning, me mwein atail relationship sohte pwung. Mwein atail ehu ong Koht kitail sehse loalopwoat, ih me kahrehda ke kin kang rong. Amen. Mwein kitail mihmihte pereperenkihte dihp kan. Okay, mwein kitail kailok. Okay, soahng kan eri, ih me kesempwalki kitail en understand, kitail en wehwehki, dehdehkihla, ma perenki tengereng Ngehn Sarawi pwehn padahkihong kitail. Pwe soahng koaros kupwuren Koht mihmi nan mahsen en Koht. Kitail kak esehla. Actually, Pohl koasoia dene kitail dehr mwomwen pweipwei, ahpw kitail en esehla kupwuren Koht nan Episos 5, okay, 17. Okay, don't be foolish, but understand what is the will of God is. Okay, kasamwo uhk ni mwaren Kaun Sises pwe kitail en rongpene mahsen en Koht. Ma mie noumw Pwuhk Sarawi, pil at the same time, okay, ke kak iang ie pahk kilang, a ma mie noumw pwuhk oh pinsel, ntingihdi pwehki mwuri. Okay, pwehki kitail mihmi nan dipwisoun wai, okay, dipwisoun the technology ka, a device ka, kitail ahpw sohte kahnpene pwe ken kak idek peidek ape. A ma ih me I patohwano, ma mie peidek me pil saik sapengala, pwehki pwapwand, soukautih kan, I pahn pwurala go over pwe I en kilang. Amen. Glory to Jesus. Okay, ma peidek en a ke pwungki mahsen en Koht, a komw kupwure pwe I sohte pahn sapeng komwi. mweidohng Koht en sapeng omw mour. A ma peidek en men kapwaiada pwehki atail sohte dehdehki, sohte ese, okay, ansou koaros, glory to Jesus. Hallelujah. See, ke kak kilang sang nan mouren Farisi kan oh Krais. Irail sounkouwkosonned kan oh Krais. Pwehki ekei arail peidek kan re kin peidek en peirin, de peidek en luwak. Okay, pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me tohto idawehn la. Me tohto men mweidohng Kauno pwosonla. A eri me kahrehda malamalaulaula. Glory to God, tohn arail kaudok kan, de arail sinakoke kan. Okay, me kahrehda re kin song lidipi. Okay, pwe ren ketewehdi de catch him, ren koledi irail kihong ih kopwung pah. Amen. So Krais ah pwoulahr pahr riekid samwalahro. Okay, solahr Farisi, solahr, ia, mehmen pwoson, solahr mehn Suhs, solahr aramas liki, koaros included wiahla ehu. Okay, ahpw alehdi me kesempwal. Pwehki ke warohng, ke kak iang, ke kak esehla, okay, Koht kupwurei ih, ke kupwurei ie, okay, pwe kitail en aktikitikla esehla kupwuren Kauno. Koaros included loale. Lel me pil defy him, re included loale. Praise the Lord. Koht ketin kanengamahiong sapwellime kan. Okay, pwehki e kin awiawi irail pwe ren pwurehng wiahda arail pilipil. Okay, kapwurehiong Kauno arail mour. Kauno poakohng komwi. Kauno men sewese komwi oh ngehi pwe kitail en kehlail oh peik rahn koaros. Peik. Peikiong Koht. Amen. Pallahsang padapadahngki, okay, de share, uhdahn kitail en wia soun kapwaiada. Eri iei kapakap, kitail en ahneki soangen mohngiong en men kapwaiada me Sises mahsanih kitail pahn rasehng ohl loalokong. Okay, lih loalokong ko me kaunopada. Okay, pwehki season kan mie atail ansoun kaunopada, mie atail ansoun padokedi, okay, mie atail ansoun awih. Praise the Lord. Eri kitail en doula. Praise God. Kauno Koht en ketin, komw ketida. Komw kak ntingihdi pil ire ka me I kin koasoia ka pwe kin kohwei pein doaropwe ih, komw wadek oh pwoson. Amen. Kaidehn kitail en kapwarehda atail peikasal kan. Amen. Pwe peikasal kin kohsang rehn imwintihtio, rehn tepel. Pwehki en pitih kitaildi pwe kitail dehr lel dake me Koht ketin kupwurki komwi oh ngehi en lel. Amen. So, I koasoiaier me poahsoan en wehin Koht iei kitail en weweidki limpoak. Poahsoan en wehin Koht kitail en weweidki pwoson. Okay? Just scratch at the surface. Powehte me kitail sasair. Okay, ahpw at least, kaidehn at least, iei kapakap, Koht en ketin kahluwa komwi pwe komwi en doula rapahki kupwuren Koht akan. Okay, ni ah pahn poahsoanda sang nan omw mohngiong me ke poakohng Koht. Keriau, limpoak en Koht wet pahn pwuhsuhk, sikenuhk, katoutowiuk. Okay, katoutowiuk me nda, e pahn wehi nan omw mohngiong pwe ke sohte kak uhdi, ke dehr padahkihong emen tohrohr. Amen. Pwe I kamehlele me Krais ah ketin langada ni lohpwuo, limpoak me kahrehiong ih ah kak kapakapai kohla lohpwuo. Limpoak me kahrehda ah kak mahkohng uhk. Limpoak me kahrehda atail lahlahwe, okay, ahpw e ketin mweidala pein ih pwehki kitail en kak iang paieki dahme. Amen. Pil limpoak me kahrehda Koht sohte kamwong kitailla. Ah ketin kanengamah. Aleluia. Sangete ni tapio aramas ah pwupwula kupwuradahr me sapwellime pahn ketido pwehn pwoukihla komwi oh ngehi. Soangen mwahu en Koht emen me kita papah. Soangen kalahngan en Koht emen me kita papah. Soangen limpoak en Koht menet, de Koht menet, okay, me kita papah. Amen. Pil sang ni ansou me e ketida ni lohpwuo pwoula, uhdahn mie kamehlel ieu loale. Okay, me komwi oh ngehi rahnwet kita pahn respond mahsen en Koht. Aleluia, Sises. Kalahngan en komwi Maing Sises. Ke kak mi wasa ke mi iang ko kauwada pohmw ko nda kalahngan en komwi Maing Sises, ahi Kaun oh ahi Sounkomour. Praise the Lord. Komwi me mahmahsanih, okay, ke apwatohn douda, ke apwatohn rong soahng ka, I men ndaiong, the good news is you are included. Amen. Ihte ahmw sehse, ahmw saik diarada, ahmw saik kasala. Ih kahrepen ahi pil commit ahi mour, okay, pilada me I pahn share. Okay, kahrepe pwe Koht me ketin kalahngan en open peseng mesatail ka. pwe kitail en wiahda atail pilipil ni ansou me kitail kak. Rong mwahu. Wiahda atail pilipil ni ansou me kitail kak kakete. Pwehki ehu ansou ke pahn men pilada, ke solahr kak pilada. Pwehki atail right, atail pwungen pilipil, e kohsang eht. Amen. So, rahnwet kitail pahn koasoia duwen de manaman en atail koasoi. Dahme e kak wiahda. Amen. Manaman en ahmw koasoi, ahmw lokaia, de ahi lokaia, dahme e kak wiahda. Amen. Praise the Lord. Power of your word. Ahmw koasoi, our words. Atail koasoi kan, dah kak wiahda. Keieu, kitail anahne identify ihs kitail, kitail anahne ese ihs kitail. Ma kitail pahn kohla nan Genesis, okay, Genesis irelaud 1, iretikitik 26. Ma aramas koaros, sohte lipilipil, komwi, ngehi, aramas koaros, lih, ohl, seri, koarusie, kitail kepikipikda duwehte Koht. Amen. Nan Genesis 1:26, e mahsanih ma kitail wiahda aramas rasehng kitail. Amen. Pil doulahte mahsanih me pwe re pahn kaunda kepikipik koaros, kaunda menpihr, mahnmahn, mahnlawalo, mwomwen nansed, mehkoaros kitail pahn kaunda. Amen. Eri the point is, komwi oh ngehi, kitail duwehte Kauno. Eri kahrepen ei koasoia met pwehki kitail en kilang. Okay, nan Genesis 2:7, Pwuhk Sarawi mahsanih me Kauno Koht ketin kapilada nesen pwehl ehu. Okay, ansou me kelepwidi, okay, mwurin ah kapikadahr soahng kan. Kelepwidi, kapikada nesen pwehl ehu, ahpw ketin pwukoahng angsang nan dewese. Okay, ansou me kohlong rehn nesen pwehlo, de ni mwomwen aramaso, ih ansou me kitail tepda esingek. The first Adam. Okay, eri, guarantee, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me kitail kepikipikda duwehte Koht. Okay, ma eden omw rong, I men ndaiong me Koht kapikipikda duwehte ih. Kapikitailda duwehte ih. Amen. Eri kitail pahn look back kilang. Ih me I patohwanki me e wia ehu kosonned en wehin Koht. Okay? Kohsang ni manaman en atail lokaia, dahme e kak wiahda. Pwe ma kitail pahn kilang keieu, e wia kosonned ieu. Keriau, ia mwomwen Koht ah use ah lokaia, de Koht menet ah kapikada sampah. Ia mwomwen ah kapikada kepikipik teikan. Amen. Nanleng, nansed, okay, marain. Hallelujah. Ketipin, usu, soahng koaros me kitail kilkilangki mesatail kan, tuhke kan. Okay, mehkoaros Pwuhk Sarawi uhdahn kadehdehiong kitail me Koht ketin kapikada mehkoaros me mwahuki sang ni ah mahsente, soahng koaros miehla. Eri ih me I patpatohwanki de ih me I koasokoasoiahki me atail koasoi e wauwa manaman en wiahda mehkot. Okay, de kapikada. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Kapinga Koht. Okay? Koht ketin kapikada sampah oh nanleng kohsang ni ah mahsente, sampah oh nanleng miehda. Mahsente, marain en miehla, marain ahpw miehla. Okay, ma kitail pahn pil kohla real specific. Okay? Kamehlele me ih ahi kapakap, Ngehn Sarawi, kitail dehr, amen, kapinga Koht. Being technical, being men search, rapahki soahng kan ke kak kohla, kilang nan lokaiahn Hebrew, okay, pil lokaiahn Greek, okay, ahpw nan Genesis, mostly e kohsang ni lokaiahn Hebrew. Okay, e word o koasoia asa. E word o koasoia devar. Okay, devar. Okay, mwo ka koasoia devar wehwehki e kapikipiksang ni duwehte things and matter. Okay, asa kohsang ni created. Kohsang ni mehkot me ke kapikada, de kauwada. Okay, de ke wiahda. Okay? So, anyway, ke kak kohla study mwo kapw. The point me I men koasoia, me kitail wauwa, okay, manaman en koasoi me kak kapikada mehkot. Amen. Praise the Lord. Oh Jesus, oh Jesus. Ngehn Sarawi kasukuhlih kiht. Pwehki subject kesempwal ieu met. Pwehki I pahn koasoia me kitail mehn Pohnpei, kitail sohte kesempwalki atail koasoi. Kitail tikida, kitail ese me koasoi, kitail audahte ndindawei. Audahte. Koasokoasoi mwahl. So, praise the Lord. Kaidehn kitail te mehn Pohnpei ahpw sampah wet kapikipikdahsang ni manaman en sapwellimen Koht mahsen. Dahme e ketin kupwurehda, ih me mahsanih, oh ih ahpw ketin uhdiahl uwen kaselel. Amen. Ma ke pahn kohlahte nan Genesis 1, nan Genesis 1, verse, iretikitik 3, e koasoia me Koht mahsanih. Ke kohla ko wadek. Okay, nan Genesis 1, pil iretikitik 6, pil koasoia Koht mahsanih. Actually, kita kohla. Okay? Praise the Lord, praise the Lord. Okay, nan Genesis. Eri dahme I men kitail en kilangki met, pwehki kesempwalpen mwomwen Kauno ah kupwurehda mehkot. Okay, sampah mier loalen Kauno. E ketin mihmier nan kupwure. Okay, nan ah madamadau dahme mwahuki. Ahpw ia mwomwen soahng koaros ah pwarada, e kohsang ni ah ketin mahsanih. Okay, kita pahn kilang scripture me koasokoasoia. Pwehki e sohte kohsang ni pein atail medewehda. A Pwuhk Sarawi kadehdehiong kita me soahng koaros me Koht mwahuki en mie, e ketin mahsante, soahng koaros ahpw mie. Okay, whether ma pil Kaun Sises me mahsano, ih ketin kapikada, de Ngehn Sarawi me wia Ngehnen Koht me ketiket pohn, okay, pohn pihl, okay, wasa me rotorot, okay, ih ketin wia kupwuren Kauno. Praise the Lord. But kitail kilang me Koht ketin mahsen, soahng koaros ahpw ketin miehla. Okay, soahng koaros ahpw ketin miehda. Okay, nan iretikitik 3, Koht eri ketin mahsanih marain en miehla. Marain ahpw pwarada. Amen. Iretikitik 6, Koht pil ketin mahsanih, pwalang ehu en miehla, pwehn irepeseng pihl akan ong ni wasa tohrohr riau, eri ahpw pweida. Okay, iretikitik 9, Koht pil ketin mahsanih, pihl kan me mi pahlahng en kohpene wiahte ehu, pwe pwehl madakan en pwarada, eri ahpw pweida. See, pahn paker siluh. Okay, pil doula pil mahsanih, iretikitik, okay, iretikitik 9. Me kitail ahpw wadeko, iretikitik 11. E pil mahsanih, e pil mahsanih, sahpw en kausehda soangen tuhke koaros me kin kapwarehda wah laud oh wah tikitik, eri ahpw pweida. Kapahieu. Okay? A pil mahsanih nan iretikitik 14, kaidehsang, Koht pil ketin mahsanih, marain kei en miehla pahlahng, marain irepeseng rahn oh pwohng, oh mehn kilelehdi ansou me rahn akan, sounpar akan, oh iren ansou kan me kin tepda. Amen. Kalimau. Oh, glory to God. Amen. Kaweneu, Koht pil mahsanih nan iretikitik 20. Okay? Idawehn, ma mie noumw Pwuhk Sarawi, idawehn ia dahme nda, dahme Pwuhk Sarawi mahmahsanih. Iretikitik 20 pil mahsanih, Koht pil ketin mahsanih, soahng koaros me kin mie ar mour en audehla pihl akan, oh menpihr kan en audehla pahlahng. See, Koht mahsanih, soahng koaros en mie. Soahng koaros mie. Oh, hallelujah, Jesus. Iretikitik 20, iretikitik 24. Okay, kitail kohla pil wadek, Koht pil ketin mahsanih, pwelin sampah en pwarada soangen mahn mand oh lawalo koaros en soangen mahn laud oh tikitik koaros, eri e ahpw pweida. Wow. Oh, wow. Isuh. Kawaluh. Okay, iretikitik 26. Pil doudisang mahsanih, Koht eri pil ketin mahsanih. Okay, Koht pil mahsanih, A met kitail pahn wiahda aramas, kitail pahn wiahda aramas rasehng kitail, re pahn ahneki manaman en kaunda mwahmw akan, menpihr kan, mahn mahn lawalo, mahn laudo, tikitik koaros. Amen. Praise the Lord. Iretikitik 28. Okay? Oh kupwuramwahu ira mahsanih, kumwa kaparaparala pwe kadaudokamwa kan pahn kousoanla wasa koaros nin sampah, kaunda mehkoaros. I kihong kumwa manaman en kaunda mwahmw akan, menpihr kan, oh mahn lawalo kan koaros. See, Kauno pil mahsanih ong ira, kumwa kaparaparala. Koht me mahsanih. Okay? Hallelujah. E pil doula mahsanih iretikitik 30. Okay, 28, iretikitik 30 e mahsanih, oh ong mahn lawalo kan, oh pil ong mahn, I mean, 31, kupwurmahk. 31 pil mahsanih, Koht eri inenen kupwurperenkihda wiepen ni lime pwukat koaros. Eri, pwohngo unseklahr marain en rahn pwarodo, iei met wadepen kawenohn rahn. So, kitail kilang me pahn pak 10 Kauno mahmahsen. Amen. Kauno mahmahsen. A pil doula mahsanih me Kauno ketin mahsanihada, e kupwurperenkihda ni wiepen ni lime. Amen. Nan lokaiahn wai o, Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht ahpw mahsanihada. Then God said, God said, God said, a pil doula mahsanih, God saw that it was good. Amen. Kauno mahmahsanih eri. Ih mwomwen Kauno Koht a ketin kapikada soahng koaros me sansal, soahng koaros me ke kilkilang me kitail momour loale, sampah, kapikapik en sampah, dihp, tuhke, marain, ketipin, maram, de nanleng, sampah wet, audepen sapwellimen Koht kapikapik koaros e kohsang ni ah mahsen. Ih me kahrehda, tamataman me komwi oh ngehi, kita kapikipikda duwehte Koht. Pwe nan Genesis 1:26, kitail wiahda aramas rasehng kitail. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Iei kapakap Ngehn Sarawi. And speak into your heart, and speak into your ear, speak into your mind. Me komwi oh ngehi kita kapikipikda duwehte Koht. So the idea, Kauno kapikada aramas en duwehte ih mihmi pohn sampah wet. Apwahpwalih sapwellime kapikipik kan. Pwehki e mahsanih wasaht pwe ren kaunda mahn lawalo, mahn mand, mahn laud, mahn tikitik, soahng koaros pohn sampah kitail en kaunda. Amen. So komwi oh ngehi kita kapikipikda duwehte Koht. Eri ia mwomwen Koht a kin wiahda kupwure, de wiahda soahng koaros me e ketin kapikada, e kohsang ni ah mahsen. Ih me kahrehda kitail anahne kanahieng atail koasoi. Kitail anahne kesempwalki atail koasoi. Amen. Pwe soahng koaros me Koht mwahuki, e ketin mahsanih, ahpw miehla. I ahpw ketin mahsanihada me e perenkihda. Soahng koaros me Koht kupwurki, e mahsanihada, ahpw miehla, ahpw ketin kupwurperenkihda. Amen. So sampah unsekla, ni kapikipik en kawenohn rahn, Pwuhk Sarawi mahsanih me Kauno kapikada mehkoaros, oh e ketin udiahl sapwellime kapikipik, ih ketin kupwurperenkihda. Amen. Eri, Kauno e ketin kapikada soahng koaros me mwahuki sang ni ah koasoi, ahpw perenkihda. Amen. Eri ansou me pil kapikada kita duwehte ih, soahng koaros me ke mwahuki, soahng koaros me ke perenki, e pil kohsang ni dahme ke koasokoasoia, ke kilangada, ke perenkihda. Amen. Hallelujah, glory to God. Ekei kak koasoia, so I sohte perenki mwomwen ahi mour. Uhdahn ahi mour uhdahn sakanakan. De, I sohte perenki mwomwen ahi mour ansou pwukat. I pahn ndaiong, pwehki ekei pak kitail sohte kesempwalki. Pwe soahng koaros me kitail ndinda, soahng koaros me ke koasokoasoia, ih me wiahda mwomwen omw mour oh mwomwen ahi mour. Pwehki komwi oh ngehi kita kepikipikda duwehte Koht, whether ma ke pil perenki de soh, de ke ese de ke sehse. Ih me kahrehda Pwuhk Sarawi dirki kei kitail en kanaiehng atail koasoi. Pwe atail koasoi kan e wauwa manaman en wiahda. Okay, en create. Okay, de en kapikada. En wiahda. Oh, hallelujah. I ese me kesempwalpen dahme I patpatohwan. Okay, me soahng koaros me ke mwahuki, soahng koaros me pwarapwarada nan atail mour, e kohsang ni dahme kita koasokoasoia. Eri ahi kapakap Kauno Koht en ketikihong kita erpit, ketikihong kita ngehnen kamaraini kita en openda mesatail. Pwe sang rahnwet kita en kesempwalki kilang nan soahng isuh wet. Kei me wia poahsoanepen wehin Koht oh koaros kolokolpene. Kei, ia keieu? Kei, limpoak, pwoson, manaman en atail koasoi, manaman en palingenitail de atail mour. Kei, pwe we are spirit. Kei, kita pahn doulahng mwo. Kei, Pwuhk Sarawi pil mahsanih me manaman en dah kita poadokedi me kita pahn dolung. Pil Pwuhk Sarawi kadehdehiong kita ehu poahsoan en wehin Koht iei erpit, wisdom. Pwe Koht, ih Koht emen me loalokong, ih Koht emen me erpit. Kei, keisuh, iei kita en peik. Amen. Hallelujah, hallelujah, Jesus. So, Kauno ketin, I pahn wadek ira ka. Kei, kita pahn kohla nan Ipru 11. Ipru 11. Kak iang ie kohla. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Kei, Ipru 11, iretikitik 3. Kei, pwoson me kitail esehki me lahng oh sampah pokon, iei wiepen mahsen en Koht. Wiepen dah? Mahsen en Koht. Amen. Mahseno. Tamataman ni tepin kepikipiko Koht mahsanih, sampah en miehla, nanleng en miehla, nanleng miehla. Amen. Eri mehkan me kitail kilangki mesatail kan wiawidahr sang ni mehkan me sohte sansal. Ansou me sampah rotorot me aude, Ngehnen Koht ketiket pohn pihl, kei, sohte mehkot, dene void, darkness. Kei, Kauno ketin kupwurehda sampah en mie, mahsente. Amen. Sampah eri miehla. Rotorot mie, Kauno mahsanih marain en miehla, marain miehla. Hallelujah. Eri ahi kapakap kita en aware mahsen en Koht pwehki soahng tohto within your power. Mihmi nan ahmw manaman, de mihmi nan sapwellimen Koht koasoandi en kepikipik. Kei, me mihmi rehmw oh rehi. Kei, pwe ma rotorot mie nan ahi mour, hallelujah, pwe mwein pali laud I koasokoasoia rotorot. Ohla laud mie nan ahi mour, pwehki mwein pali laud I pil koasokoasoia ohla. Kei, mwomwen ah mour kohsang ni dah kitail koasokoasoia. So ma erpit en Koht, loalokong Koht, kaweid en Ngehn Sarawi, mahsen en Koht, sohte pak ehu e ketin kupwurki kita en koukousoan ah rotorot, de atail mour en ohla. Amen. Mendahte sampah, hallelujah, kita sohte kak kopwukohnki Adam. Sohte kak. Kita sohte kak pil kopwukohnki emen mwomwen atail mour. Kita sohte pil kak kopwukohnki pahpa nohno. Ei, pwehki arail pilipil, re kak kahluwaiongdohng kita nan mour wet me percentage tikitik, I pahn nda percentage tikitik. Ahpw ni ansou me kita keirda eseier dahme mwahu oh dahme sapwung, Koht kihongkehr unsek en manaman de kaunda omw mour. Pwe ke en so, ke, you are responsible. Dahme I men koasoia, ke pwukoahki omw mour. Ke pahn tuhwong Kauno, ke sohte pahn nda, ahpw pwehki ahi pastor roson loalopwoat. Ahpw pwehki re pitihadi. Ahpw pwehki, de, ahpw pwehki. E pwung dahme I ndinda, ahpw pwehki. That's not make sense, eh? Pwehki ih me kahrehda. Pwehki e ndaiong. Pwehki I luwetkihla pwe re perenki koasoi. Uhdahn e sohte pahn pass. Kompoakepahi, emenemen kita pwukoahki omw mour. Mwomwen omw mour me wia sansalohng komwi rahnwet e pil kohsang ni manamano me Koht kihong kita, iei creative power. Hallelujah. Pwe koaros aramas kapikipikda duwehte Koht. Amen. Just wonder, just imagine if the devil, the imwintihti oh ese soahng, re kin use atail koasoi pwehn kauwehla atail mour. Use atail koasoi pwehn kapwandehla atail mour. Ke ahpw kohsang ni dahme ke pil ndinda. Pwe ma ke koasoia mour soumwahu, mour luwet, ke ia mour me dipan ke sohte warang, I pahn ndaiong tepel pahn use pwehn kahrehiong uhk ke dehr esehla ihs Koht me kapikipikada pwe ken duwehte ih. Amen. So ih kupwuren Kauno, kitail en momour duwehte ih. Hallelujah. Amen. So I men challenge pil ahmw faith. Challenge atail pwoson, atail kamehlele. Turn it around. Turn it around. You have a right. Sohte ahn tepel ah kisin mehkot ieu. Sohte mehkot ieu ih ni mwaren Kaun Sises. Souleng tohto, kitail pil kin koasoia pak tohto, dahme ngehi ki, dahme I mihmi ki nan irair, dahme I mihmi ki. Hallelujah, pwehki pak tohto kitail sohte kin kesempwalki dahme kitail ndinda. Pwe dahme kitail nda ih me wiahda mwomwen atail mour. That's why it's so important. Ih me uhdahn e kesempwalki kitail en ese me ke wawa manaman en koasoi pohn omw mour oh ahi mour. Amen. Glory to Jesus. I pahn nda, manaman en atail koasoi pohn emen, kalahngan en Kauno. Okay? E carry just small percentage of, kisin me tikitik, e sohte uhdahn laud. Dahme I ndahki met, pwehki dahme ke tikida loale, ahmw peneinei kak nda me, ih me re kihong kin uhk pwurur, pwe ke me pwurur. Ih me re kihong kin uhk monkey, pwe ke sohte kak nennenla. Monkey kin kahdan kin uhk monkey. See, power en koasoio kahrehda mwomwen atail mour keirda. Ahpw e lel ansou ieu me kalahngan en Kaun Sises, kalahngan en Pahpa Koht. Amen. Pwehki ke kolehr kih ken pedoisang loale. Ke kolehr kih ken keirdahsang loale. Ke kol manaman koaros ni ahmw pahn esehda. Amen. Ih me kahrehda Krais wie letelet ni atail mohngiong rahn koaros. Amen. Pwe iei ih kelehpw me pahn kihong full power de kihong uhk manaman unsek pwe ken kaunda mour. Amen. Pwe ken dehr mweidohng likamw en tepel kan, likamw en imwintihtio, en kin waido kapwanda atail mour, kauwehla atail mour. Souleng tohto me I kak koasoia ansou wet me lahn wie pekipeki mehkot. Okay, begging duwehte pekipeki mehkot me uhdahn arail. Amen. I sohte nda kitail en solahr pekipek. Pwuhk Sarawi mahsanih peki kitail pahn ale. Okay, ahpw ke kak kehn ni ahmw peki rehn ahmw pahpao duwehte. Amen. Mehkot ieu me amwail de ke iang pwehki ke tohn ihmwo, ke pahpahki. Ke peki ni ahmw sohte peikasalki uhdahn. Amen. Ke pil kak ese me kaidehn ahmw pahpa mwo, a ke ahpw songen peki mehkot rehrail. Okay, pwe I pahn ndaiong uhdahn pali laud peikasal me mie. Amen. Praise the Lord. So Krais, ih me Krais, kahrepen Krais ah pwon nan ilohpwuo, pwehn kapwurehiong kitail 100% en manaman wet en kihong kitail. Pwehki ma ke mwahuki ahmw mour en mwahula, mwahuki ahmw mour en pweida, ahmw mour en lel dake, okay, kapinga Koht, tepda change dahme ke ndinda, koasokoasoia pohn ahmw mour. Amen. Kitail ahpwte rongorong pahn aio, I koasokoasoia me ia wasa atail pwoson kohsang ia, ia wasa atail pwoson keirda sang ia, kohsang rehn Koht, oh keirda lapalapalahla de lalaudla, pwe waterwarren Katolik kamwakid nahna. A ia duwe ma laud, wate kangid. Pwe weren Katolik kupwur, weren Katolik tikitik. A kangid de watermelon lapala. Amen. Ooh, praise the Lord. How much power de manaman me komwi oh ngehi wawa. Hallelujah. So, komwi oh ngehi kita kepikipik sang Koht. Ih me kahrehda Koht pil kupwurki kita en pil operate in the same way. Ese de mwahngih me manaman en mour de manaman en koasoi mihmi rehmw. Manaman en omw mour pil mihmi rehmw. Manaman en ken pweida pil mihmi rehmw. Manaman en dahke anahne pil mihmi rehmw. Amen. Sohn, kitail kohla nan Sohn 1:1, kei, kamehlele me kitail kin rong, de kitail pil kin iang koasoia. Kei, ahpw kesempwal kitail en kilang dene Mahseno ketiketier rehn Koht mwohn tepin kawa, pwe Mahseno iei me Koht. Riau, iei me ketiketier rehn Koht mwohn tepin kawa. Siluh, Koht ketin kapikada mehkoaros ni Mahseno. Amen. Nan lokaiahn Pohnpei e sohte nda ni Mahseno. Ngehi me kihong ni. Pwehki ma ke pahn kihong ni, e sohte make sense wasa. Kapikada mehkoaros Mahseno. Sohte make sense. Kapikada mehkoaros ni Mahseno, sang Mahseno. Kei, pwe ma ke pahn wadek lokaiahn wai o uhdahn sansal. Amen, praise the Lord. So, at least kitail koledi the point, the point. Kei, ia point en me sohte mehkot ieu me kapikipikda likin Mahseno. Me Koht mahsanih ahpw mie. Kei, Kauno ketin kupwurehda, mahsanihada ahpw mie. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Uwen manaman en sapwellimen Koht mahsen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Kei, eri ih me I koasokoasoia nan Genesis 1. Kei, iralaud 1, iretikitik 3, iretikitik 6, iretikitik 9, iretikitik 11, iretikitik 14, iretikitik 20, iretikitik 24, iretikitik 26, 28, 29, oh 30. Ahpw mahsanih, Kauno Koht ahpw ketin mahsanihada oh kupwurperenkihda. Kei, sehse ia mwomwen ei pahn koasoia God saw. God said, God said, God said. Ni last ahpw koasoia God saw. Pwe kitail kin use word nda mahsanih, kei, ke mahsanih ke kak rongorong, mahsanih ke kak kilkilang, kei, mahsanih ke kak koasokoasoia. Kei, eri I pahn koasoia Koht mahsanih, Koht mahsanih, Koht mahsanih, Koht mahsanih, lel pak 10 Koht ahpw uhdiahl uwen kaselel en sapwellime kepikipik kan. Amen. So, me kasalehiong kitail me Kauno ketin doadoahngki mahsen, sapwellime mahsen pwehn kapikada dahme e mwahuki. Amen. Hallelujah. I kamehlele me Ngehn Sarawi men padahkihong kitail marain kapwur rahnwet. Okay? Men kasukuhlihkin kitail, men ndaiong kitail. Kei, me kawauwa manaman en koasoi. Kei, pwe ken kapaiada mour, de ken kauwehla mour. Ken kakairada mour, de ken katikitikihala mour. Ken kasaledekala mour, de ken salihedi mour. Amen. Ih me kahrehda I kin koasoia, ansou me ahmw pwoud ketiketihwo, de ahmw partner en, sohte lipilipil liho de ohlo, kei, ketiketihwo, ekerki serien Koht. Ekerki uhdahn ke mwahu. Amen. Duwehte ni tapio. Ni tapio ansou me kumwa tepin relationship o uhdahn ke kin nda uwen kaselel en ih, uwen mwahu en ih. Kei, ahpw ansou me kumwa tepda wiahda covenant, inowo, kei, ke tepda kilangada kisin defaults kan, de kisin sapwung kan, de soh itar akan, me uhdahn kitail koaros ahneki. Pwe koaros me momour nan waret, I pahn ndaiong erein ahmw pahn aware ong momour en aramas, koukousoan nan momour en aramas, sohte seeking God, sohte walk in the Spirit. Uhdahn kitail pahn kin kapwarehda nsenen aramas ansou koaros. Kailok, peirin, luwak. Amen. So ma I men aio, ni karasepe ahi serepeino, ahi pwoudo. Kaidehn serepeinte pwehki I sohte pil recommend kitail relationship without, kei, wiahda covenant, wiahda commitment. Amen. Sohte men ken wewendiong ahmw pwouden. Kei, likin ahmw wia kasarawiong Koht ahmw mour. Pwehkida soahng koaros me kitail wia, kitail waunekihong Kauno, de pwilikihdiong nan inowen Koht akan, ke ndaiong Kauno me ke pohnesehki ih mehkoaros, pwehn ketin silehdi, en ketin kapaiada. Amen. Eri I pahn ndaiong uhk, Koht me pahn peikin uhk. Amen. Koht pahn peiki soahng koaros me ke pahn lel, soahng koaros me ke pahn tuhwong, soahng koaros me kitail pahn, hallelujah, loisang nan mour et. Pwehki atail imwintihtio. Kei, Kauno rotorot en sampah wet de imwintihtio, kei, e kin koadokoadoahki pwe kitail dehr lel dake me Koht ketin kupwurki. Kitail en lel nan lepin ansou me e ketin mweidohng kitail, liki kitail, kitail en kohdo pohn sampah wet, Pwe kitail en kaunsekala kahrepen ah ketin kupwurehda kowe, ngehi, kitail koaros en kohdo pohn sampah wet. Sadly, me tohto saik diarada ia arail kahrepe. Ahpw I pahn ndaiong good news, ke kak diarada omw kahrepe rehn Krais. Ke kak diarada omw kahrepe nan mahsen en Koht. Hallelujah. Praise the Lord. So, aramas kepikipikda duwehte Koht, ni mwomwen Koht oh duwehte Koht. Soahng koaros me Koht ketin wia, ih me Koht ketin kupwurki kitail en pil wia. Ma Koht kin kanaiehng dahme e ndinda, I pil men peki rehmw de I men kadehdehiong kanaiehng dahme ke ndinda rahn koaros. Pwehki manaman en mour de mehla mihmi pohn lowetah ka de ewetah ka. Hallelujah. Dahme kitail nda, dahme kitail nda, ih me pahn wiawi. Ih me pahn pwarada. Ih me pahn wiahda mwomwen omwi mour de ahi mour. Hallelujah. Praise the Lord. Okay? Pil Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan kohla nan Ipru, I pil men koasoia me mahsen en Koht me ketin kolpene kepikipik koaros me mie pohn sampah. In the whole universe, sampah, nanleng, kepikipik koaros. Kei, mahsen en Koht me kolpene. Kei, ih me kahrehda Koht sohte kak saloalopwoat nan sapwellime mahsen. Ih me kahrehda Koht sohte kak kamwen nan sapwellime mahsen. Kei, Koht menet sohte kak ndaiong uhk mehkot de ndaiong ie mehkot de malipe atail mour ni ah sehse ma ke kak kapwaiada de soh. De e sehse ma manaman en dahme pahn pweida de soh. Amen. Uhdahn sapwellimen Koht mahsen reliable, power, dependable, ke kak trust mahsen en Koht pwe manaman momour. Amen. Oh mahseno sohte pahn sohrala, ma soahng koaros pahn sohrala. So the point me I koasokoasoia me mahsen en Koht uwen ah manaman en kolpene, kitail kak wadek nan, ia, Ipru 1. Okay, I pahn wadek nan lokaiahn Pohnpei. Ipru, praise the Lord, praise the Lord. Kariang, kitail pahn nek. Ipru 1:3. Okay, lingan en Koht kin dakadaker. E duwehte Koht, oh ih me ketin kamwakamwakid nanleng oh sampah pokon sapwellime mahsen manaman. Oh, hallelujah. Lingan en Koht kin dakadaker, e duwehte Koht, oh ih me ketin kamwakamwakid nanleng oh sampah pokon sapwellime mahsen manaman. Mwurin ah ketin kamwakelehda aramas akan sang ni diparail kan. Nan King James o koasoia me mahsen en Koht me kolokol, ia, sampah wet. Me kahrehda, hallelujah, uwen dihp keria me kohdohng pohn sampah, sampah wet ohla. Sampah wet mihmi nan ah uhdahn current state, me uhdahn e pahn destroy. Amen. Pwuhk Sarawi pil mahsanih me sampah wet pahn ohkihla kisiniei. Sampah wet ohkihla keria tohto pidelong loale. Pwehki soangen samin tohto. Okay, pwehki aramas ah, ia, ma ke men koh dihp, aramas ah sapeik kahrehiong keria pidelong pohn sampah wet. Amen. Kahrehda tepel kauwehla sampah wet. Amen. Glory to Jesus. Uwen sampah ohla, ke sohte anahne wiawi soumwahu. Ahpw ahngte pohn sampah kak kahrehda paliwaromwen ah soumwahu. Ahpw kalahngan en Kaun Sises. Pwehki atail wini koaros, mwahula koaros mihmi ni lipwalipwen Krais. Ih me kahrehda souleng sohte anahne soukautih. Kaidehn ma ke souleng a ke soukautih nan pali paliwaromwen. Okay, kaidehn ma ke souleng a ke itarki soahng koaros me audaudte kohdohng uhk ke mweidada. Ih me kahrehda, ia, sapilen kereta mour. Pwe ma ke kangkang pwuh, de ke simwsimwok, ke sakasakohn wai, praise the Lord, mwein ke kailongkin ie wasa, ia, grey wasaht, ke sohte pwungki, pwehki pahn. Ahpw I men ndaiong, mentally, de ni atail pahn ese, soahng pwukat koaros e pahn kauwehla mour. Amen. A patehng, komw pil pahn tuhwong Kauno ko ale kadeikpen, pwehki dah ke wiahiong paliwaromwen oh paliwaria. Ma ke apwapwalih mwahu, amen, de ke sohte apwalih mwahu. As a stewardship, soun kowa. Ih me Koht mahsanihki me kitail wia soun kowa. Kowahkihong Koht sapwellime kepikipik, sampah wet. Amen. Kowahkihong Koht paliwar wet. Amen. Me Koht ketikihong uhk. Kowahkihong Koht omw mour. Pil kowahkihong Koht noumw seri kan. Amen. Me kitail kin uhdahn popohlki wiahki me uhdahn nature. Hallelujah. Men peiki de uhdahn. Ahpw sapwellimen Koht ihte kitail kowahkihong Koht. Eri soun kowa mwahu men, Koht pil pahn ketin katingih. Soun kowa suwed men, okay, me saloalopwoat, okay, me soukautih, okay, Koht pahn ketin kadeikada. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Glory to God, glory to God. So, dahkot me I men sair, ia, ma kita kepikipikda duwehte Koht, a tamataman mwahu pwe ih ehu kahrepe me tepel uhdahn luwengki, de lingeringerki, de tepel uhdahn, pwe ih me e keieu anahne mwo, ih me mwahuki mwo. En duwehte Koht me kaun. En duwehte Koht me kak koasoia soahng koaros mie. Amen. Pwe Kauno kapikada mehkoaros. Hallelujah. Ni kawenou rahn, Pwuhk Sarawi mahsanih me e ketin kapikada lahsen kepikipik, kepwe oh ngehi, aramas. Okay? Ahpw ketin kupwurehda. Okay? Perenkihda sapwellime kepikipik. So the point is, ansou me tohnleng ko kilkilang mwomwen Koht ah ketin kapikada mehkoaros. Okay? Ih me kahrehda Pwuhk Sarawi mahsanih me tohnleng ka re kak lokaia. Okay, pil mie arail pilipil. Okay, pilipil en, arail pilipil. Duwehte re pilada, mie arail soul. Re perenki, pwehki Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Genesis nan, ia, I mean nan Genesis. Nan Kaudiahl, Pwuhk Sarawi mahsanih me tohnleng kan kin kapikapinga Kauno ni pwong ni rahn. Amen. Re kin wia kokoul. Hallelujah. So, e kesempwal, pwehki tepel ih, iei ih Lucifer. Ih wia sounkamweid en Kauno, sounkamweid, worshipper. Ahpw ansou me saloalopwoatala, glory to Jesus. Saloalopwoat wehwehki sapeikihongada Kauno, kahrehda pisikendihdo. Okay, pwehki dahme anahne, okay, ih me kepwe oh ngehi wia. Kahrehda ih me tepel uhdahn kedekedoahki pwe ken kauwehla mour. Okay, tepel sohte kak kauwehla mour. E sohte kak kauwehla mour. Hallelujah. Pak tohto kitail kihong credit en tepel, rehn tepel, kitail kin masamasak pwehki e kak kauwehla tepel. E sohte kak kauwehla mour. Amen. Ahpw ih me kak wia, awiawi pwe pein kowe en kauwehla mour. Ia mwomwe, e pahn kin waido kihong ke, ken pein pilada. Okay, ken pein wia. Okay? Sakasakau, sakasakau, didiraipwo ko, accident, pein kowe kauwehla mour. Ahpw ansou me ke pahn lella, ih me Kauno pahn kasalehiong uhk. Ke pahn kilangada ni sansal me ih me pitihkedi, ih me kahrehda ke shorten ahmw mour. Kalamwetehla mour. Amen. So, kompoakepahi. Hallelujah, you are created, ke kepikipikda duwehte Koht. Me masamwahu, amen, kehlail, loalokong, hallelujah. Sohte mehkot ieu tepel kapikada. Hallelujah, praise the Lord. So, kahrehda ke dehr mweidohng tepel en kauwehla mour. Amen. Pwehki kihong mihmi reh, ih me I koasoiahki, ke dehr mweidohng. Pwehki mweimweio, e kohsang rehmw. Pwehki kosonnedo, okay, ni ansou me kitail mihmi pahn mwetehn, ia, doadoahk en imwintihtio, kahrehda imwintihtio kakaun ahmw mour. Ih me kahrehda mehmen me sohte mweidohng Krais ah mour, that's why ke end up ke wiewia dahme ke sohte perenki wia. Pwehki dah, tepel me kakaun ahmw mouren. Dah ke wiewia, e kin guide uhk, inspire uhk, e kin kihong uhk ineng, ken pirap, ken wia soahng kan me kaidehn kupwuren Kauno. Out of control. Duwehte ke pwakpwakihselihte dah ke desire, dah ke men wia. Amen. Ahpw tehk loalamwen unsek, emenemen kitail uhdahn men kapwaiada Kauno. Pwehki at the end, kasair me mie consequence. Amen. Oh, hallelujah, Jesus. So, kahrehda tepel e sohte ahneki pwuhng en pilada dahme e pahn nda. Once kahrehda ih me ansou nan Aiseia 14:14 ke pahn kohla wasao ni ansou me nda pahn pwokadahla pein ih duwehla Kauno, ih kahrepen ah pisikendihdo. Pwe sohte tohnleng men me kepikipikda duwehte kowe oh ngehi. Kita kelehpw me ahneki pwungen pilipil, 100%. Kita kelehpw ahneki pwungen koasoia, 100%. Kepikipik koaros sohte. Re sohte ahneki ability wet. Re sohte ahneki kak en koasoia. Amen. Lel tohnleng kan re sohte, ih tamara kin nda dah Koht mahsanih. Dahme Koht mahsanih, tamara pahn pwarohng, Meri irail ndaiong dahme Koht mahsanih. Okay? Dahme Koht mahsanih, irail wesikilak. Re sohte kak pein pilada dahme re pahn nda. Wow. Praise the Lord. Kadehdehiong kita me komw kelehpw me duwehte Kauno. Ngehi kelehpw me kapikipikda duwehte Kauno. So my point is, kesempwalpen ken kanaiehng dahme ke ndinda. Pwehki dahme ke ndinda, dahme ke koasokoasoia, e wauwa manaman en kapikada dahme ke mwahuki. Kapikada dahme ke mihmi loale. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, Lord. Hallelujah. Kalahngan en komwi oh Maing Sahm. Hallelujah. Hallelujah. Kitail kak kilang ni ansou me Kauno ketikihong ngehne rehtail, ketikihong pwukoahn ahng en mour sang nan dewese ong kitail, e kihong kitail manaman en kaunda oh exercise, wia doadoahngki kaun. Hallelujah. Kaun. Kitail en kaunda kapikipik kan. Amen. So, komwi oh ngehi anahne kesempwalki dahme komw mahmahsanih de dahme komw ndinda. Dahme komw ndinda, de dahme I ndinda, pahn kapwarehda mwomwen ahi mour. So praise the Lord. Kalahngan kihong Kauno marain kapwur rahnwet pwehki kitail rong kesempwalpen dahme atail koasoi manamanki. Pwehki dah? Ke duwehte Koht. Kitail kapikipikda duwehte Koht. Oh pil Koht kupwurki kitail en operate pohn sampah wet duwehte ih. Me dahme e mwahuki pohn sampah wet, dahme e ketin kupwurki, e mahsanih ahpw miehda. Eri pil duwehte komwi oh ngehi, Ngehn Sarawi padapadahkihong kitail me atail mour kapikipikda duwehte ih. Once kitail lost, ih kahrepen Krais ah ketido lohpwuo, pwe kitail en kak pwurehng mweidohng Kauno atail mour, pwurehng pwuriong nan uhdahn kitail, uhdahn kitail. Pwe aramas koaros me wiahla sapwellimen Krais, me mahso sohrala, me kapwuhd weliandi. Amen. Praise the Lord. Ngehnen Koht ketiketier rehmw, Ngehnen Koht ketiketier rehi. Okay? Kitail kan me saik nohn, duwehte ke rongorong, ke sohte nohn, iei ahi kapakap Ngehn Sarawi en padahkihong, iei ahi kapakap. Okay, kitail rong mahsen en Koht kohla ko wadek. Okay, wadek iren pwukat. Okay, pwe e pahn sewesei kitail, pwe kitail en kak kilangada mwomwen atail mour. Okay, me soahng koaros mwomwen ah mour, e wiawihda sang ni palilaud en dahme kitail ndinda. Woo! Amen. Glory to Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Iei ahi kapakap Ngehnen Koht en sewesei uhk. Okay, riei souleng. Okay, de pil kompoakepahi, de sohte lipilipil ihs me iang mahmahsanih. Okay, mwurin sewese rahnwet, ni sewese rahnwet, iei ahi kapakap Kauno en mahsanihong komwi pwe komwi en kanaiehng dahme ke ndinda. Okay, pwe dahme ke nda, uhdahn kin wauwa kehl de manaman laud pohn omw mour. Actually, Piter pil koasoia dene ma ke men iang kanahdi rahn kaperen kan, perasang oh mwomwen lokaia suwed. Okay, so, ia Proverbs pil koasoia, Solomon pil koasoia dene, kanaiehng pwe manaman en mour, mehla, mihmi ni ewatail kat. Okay? Nan Proverbs 18:18, 18:19, 20. Dene kitail wia kangkang fruit of what we say, dahme kitail kin ndinda. Wehwehki, ke tuhtuhwong dahme ke ndinda. Okay, ma kamedek kansensuwed e kohsang ni dahme ke pil ndinda. Amen? Ma kaperen kansenamwahu kohsang dahme ke ndinda. Ih me kahrehda, kanaiehng dahme ke ndinda, pwehki dahme ke ndinda wauwa manaman. Amen, amen, amen. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kalahngan en Koht, kalahngan en Koht. Okay? Mahsen en Koht sohte pahn sohrala, soahng koaros pahn sohrala. Mahsen en Koht, ke kak liki mahsen en Koht. Okay, Pwuhk Sarawi mahsanih kitail dehr koapworopworki soahng kan me kitail lamalam, me kitail ese. Okay, ahpw kitail en liki Koht sang nan mohngiong atail unsek, atail lamalam unsek, atail kehl unsek. Hallelujah. Ansou koaros me kitail pahn kin acknowledge Kauno, e pahn kin direct us, e pahn kin kaweidkin kitail. Okay, nan Proverbs 3:5, 6. Okay, kadehdehiong kitail me kitail pahn mwohniki Kauno, e pahn kasalehiong kitail ahl me pwung. Amen. Tehk omw mour. Amen. Aware omw mour. Tehk omw mour, ahi mour. Pwehki dahme kitail mihmi loale, e kohsang ni dahme ke ndinda. Okay, eri nan soahng isuh wet kitail sair soahng siluh. Eri rahnwet kitail sair manaman en dahme kitail koasokoasoia. E kohsang pwehki Koht me ketin kupwurehda, Koht me ketin koasoanehdi, kahrehda komwi oh ngehi pil iang momourki. Eri I pahn kapakap. Praise the Lord. Okay, lakapw kitail pil pahn break it down in detail, de soahng kei dahme kesempwalki. Amen. Let me pray. Hallelujah, hallelujah, Jesus. kapakapki ah mour, nohno, pahpa, riei kan, kitail en kanaiehng dah kitail ndinda sang rahnwet kohla. Kesempwalki dah ke ndinda. Amen. Koasoi en kapai. Ira men koasoi en keria. Amen. Koasoi en kapaiada emen. Ira men koasoi en keria. Kapaiada mour. Kadehde kapai pohn ah mour. Okay, me keieu mwahu, koasoia mahsen en Koht pohn omw mour oh ahi mour. Ma Krais mahsanih me I mwahulahr, kadehde, Brother Andy, de Andy, paliweromwen mwahulahr sang lipwalipw kan me Krais ketin sapwellimaniki. Amen. Hallelujah. Ke kehlail pwehki Ngehn me mihmi rehi lapasang Ngehn me mihmi sampah. I kak ong mehkoaros pwehki sang ni manaman me Krais ketikihong ie. Hallelujah. Ahi Koht pahn ketikihda ahi anahn koaros rehn Krais atail Kaun. Amen. Hallelujah. Soahng tohto kak kadkadehde. Hallelujah. Pohn ah mour. Me Pwuhk Sarawi mahsanih, loalokong atail. Koasoia me ke loalokong. Pweida atail. Koasoia me ke pweida. Kepwehpwe atail. Pwehki kitail papah Koht emen me sapwellimaniki mehkoaros. Hallelujah. Praise the Lord. I pahn kapakap. Ma ke rongorong ngileiet. Amen. Ke still. Hallelujah. Nan ahmw mour ke ese me ke saik connect, ke ese me ke pahn, ia, ke men esehla more, ke men sukuhlki more, ke men wadek mahsen en Koht, anahn en Koht sawas, kahrepe mie. Pwehki, in some way, palingenitail ka saik connected. We are spiritually dead. Mehla tapihdohng sampah sang aramas tehmen ahpw tialahng mehla, mehla lelohng aramas koaros. Mehla ni ngehn duwehte, ke wie kapakap, ke wie wadawad, sohte mehkot ke kak kilangada. Amen. Sohte mehkot kitail kak diarada. Duwehte ke kin menmeirla, okay, ke kin kohdohng Kauno, ke kin kapakap, ke kin pwangada. Amen. Glory to God, I pahn ndaiong. Meaning, me ke saik ipwsapahl ni palingenomwen. Amen. Ni ansou me ke pil ipwsapahl, I pahn ndaiong sohte idihte ni ipwsapahl. Ahpw duhpengki oh anahn ehu, mweidohng Ngehn en Koht en duhpwukedi, audehukada, ketidi. Ia mwomwe? Ni pwoson, kaidehn kekehn. Ni pwoson. Pwoson ke pahn kalaudehla ngilemwen. Pwoson ke sohte pahn uhdi lao ko diar. Okay, pwoson komwad. Sohte pwoson me masepwehk. Sohte pwoson. Sohte pwoson me per. Ei, sohte pwoson me kisin lokaia tikitik. Okay, Partimaios ni ansou me e maskun e lukulukwer, lukulukwer, Sises ketin uhdi. Re ndahngete kitail rong, ehute kalaudehla. Lih warmowo me nta pwilipwilwei sounpar 12. Okay, e sohte mihmihte pilipilahn-ehte koasoakoasoane wasa me e mihmi ie, menmente. E sohte menmente. Uhdahn e wia dahme e meno. Pwarala nan pwuhken aramas, aramas koaros kak kohla nan pokon. Ahpw Pwuhk Sarawi pil mahsanih me siksiken kohla aramas akan pwe uhdahn e men doahke pwungipenen Sises ah likowo. Kompoakepahi, ia wasa me ke uhdier ie? Dahme ke wiukedier? Namenek, suwedki, pelien lamalam, pwehki ko lih, lih sohte kak iang padahk, lih sohte kak iang koasoia met, pwehki ko ohl. Hallelujah. Pwehki ke backslide. I pahn ndaiong, sohte pwehki. Pwuriong tehtehn pein Kauno, pwuriong mohngiong en koluhla weliakapwala. Pwehki Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me repentance is the, it's a gift. Kisakis ieu me sang rehn Koht kin kainengieng kitail pwe kitail en esehda, okay, me kitail anahne Kauno, koluhla sang sohpeisang dipei kan. Soahng kan me kapkapwande ie. Uhdahn fully 100% mweidohng Koht. Pwehki Sises mahsanihong kitail, mehmen me men idawehn ie, uhdahn e pahn deny himself. Eri ma self en me kapkapwande uhk, de pein ngehi me kapkapwande ie, why am do? Dahme I nohn attach-ki ong pein ngehi, pwe I ese me pein ngehi pahn kahluwaiong ie mehla soutuk. Amen. Ekei pak kitail kin awiawi doadoahk en Ngehn Sarawi, manaman en Ngehn Sarawi. Ahpw Kauno kihong uhk uhdahn understanding, kihong uhk erpit ieu, pwe ke ese nan omw mohngiong ke sohte kak deny me komwi oh ngehi kitail anahne Kauno. Amen. Mweidohng Krais omw mour, ke pahn experience soahng laud. Mweidohng Koht omw mour, mweidohng Krais en kaunda omw mour, ke pahn kilangada soahng laud nan wehin Koht, ke pahn kilangada soahng laud rehn Krais nan omw papah Koht. Amen. Hallelujah. Kita kapakap. Amen, kita kapakap. Hallelujah. Kapakap wet wia nan June 24, nan 2000 o, nan year 2000 o. Mwurin rahno kohdo I sohte koluhkihla pilipil wet. Mweidohng Kaun Sises en kaunda ei mour. Kaidehn pelien lamalam en kaunda ei mour, kaidehn pwihn. Okay? Ahpw Krais en kaunda ei mour. Hallelujah. Let's pray. Hallelujah. Alasang ie wiahki pein ahmw. Okay? Kadehdehiong Koht me ke wia aramas dipan emen oh anahne. I wia aramas dipan emen oh I anahne Kauno en mahkohng ie. Hallelujah. Pwehki sohte koluhla mehlel, sohte pwoson mehlel. Amen. Koluhla mehlel iei kitail en sohpeisang soahng kan me kin alaiong kitail peikasal, de wenihmw me tepil kak openkihda soahng ehu nan atail mour. Ke anahne mweidohngehr kihong, mweidohng Krais mehkoaros. Amen. Hallelujah. Koasoia, oh Maing Koht, kalahngan en komwi. Kapingkihong komwi pwehki omw ketin poakohng ie. I kamehlele me I wia aramas dipan emen. Oh rahnwet, I pilada komwi en mahkikihong ie dipei kan. Hallelujah. I wehkohng komwi dipei kan koaros oh I peki komwi en ketin mahkikihong ie dipei koaros me I tamataman, me I pil manokelahr. Ni mwaren Kaun Sises. Ketilong nan ei mour, kaunda ei mour, sang met pil pahn kohkohlahte. Maing Sises, audehkin ie Ngehnomwi Sarawi. Ngehnomwi Sarawi en ketin audehda ei mour ansou koaros. Openpeseng pali mesei ni palingehn. Openpeseng, hallelujah, ei mohngiong, pwe I en kak kamehlele sapwellime mahsen. Hallelujah, oh momourki. Ni mwaren Kaun Sises. Amen. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ansou me Krais ketilong nan omw mour, okay, e sohte mean ke nenineweite, ke ahpw duwehte irail ko me alehdi arail anahn akan, de arail pasapengpen arail anahn akan. Okay? Nan mwehi, ansou me Krais ketin wiewia sapwellime ministry. Okay? Soahng tohto kadehdehiong kitail me re sohte nenenlahte. A Pwuhk Sarawi mahsanih me re wia mehkot. Okay, eri I men kangoangehkin uhk, wia mehkot. Rapahki Koht, ke dehr itarki, ke dehr mihmihte. Patohng Bible study kan pwe ken keirda. Patohng kapakap akan pwe ken kak kapakap. Amen. Pein kapakap ong Koht. Hallelujah. So kalahngankihong Kauno. Hallelujah. Sawas en rahnwet, de mwurin sawas en rahnwet, oh I pil men doulahte kapakapki, ma ke anahne kapakap, praise the Lord, kapakap en kehlail, kapakap en pwurehng poadohng mahsen en Koht, de pil soahng ehu me ke anahne, hallelujah, I pahn kapakapkin uhk. Amen. Hallelujah. Pahpa Koht, kalahngan en komwi ni mwaren Kaun Sises, I kadehde kehlail, I kadehde mwahula. Lord, I command mwahula pohn ah mour ni mwaren Kaun Sises. Sohte lipilipil mehmen me soumwahu, oh God, nan kuloak wet. I kaus ngehn kan koarusie, soangen ngehnen, Lord, soangen ngehnen demonic spirit kan koarusie, ngehnen aklapalap, ngehnen soumwahu, ngehnen witchcraft, ngehnen aklapalap, kangodi, soahng kan koaros I kaus ni mwaren Kaun Sises. Sohte ahmw pwung pohn ah mour ni mwaren Kaun Sises. I ndaiong pwediei nan kuloak wet. Hallelujah, kapinga Koht. Kalahngankihong komwi pwehki mwahr wet manaman, soahng koaros pahn poaridisang. Oh I doadoahngki mwahr wet, oh God. Hallelujah. Nan kuloak wet, pwe komw ketikihong kiht, Lord, nan Luk 10:19, mahsanih, Lord Jesus en tiakedi. Hallelujah, we overcome, se powehdier at imwintihtio. Hallelujah. He's under our feet ni mwaren Kaun Sises. Komw kihong kiht power to overcome all the work of the enemy ni mwaren Kaun Sises. Kalahngan en komwi, dahme se irehdi pil pahn irairdi. Oh se irehdi, Maing Koht, kalahngan, Lord, soangen doadoahk en imwintihtio koarusie, oh I kauwehla soangen keria koaros, lopikadahsang, isikadihsang, isingkihweisang Ngehnomwi Sarawi oh Sahm. Kalahngankihong komwi ah mwahula, kalahngankihong komwi ah kehlail, kalahngankihong komwi pwoson, kalahngankihong komwi limpoak, kalahngankihong komwi, Lord, manaman en koasoi pohn ah mour ni mwaren Kaun Sises. Kapaiada arail mour koarusie me patehng ie mwurin sawas en rahnwet, de nin sawas en rahnwet, ni mwaren Kaun Sises. Amen.